Horas marita saluhutna, bahan jamita sermon, Sian Johannes Onum ayat 25 sahatu 51. Hubot tamir songo tema Jis doroti hanguluan na tuat sian banua gicang. Parjolo, unang tulak ibana. Paduahon, na mangator roti hanguluan dapotan hanguluan saliling nilelengna. Patuluhon, alani say porsea mahita di Jesus. Amang inang di bagas jamitaon, marsiajar dohita sada cerita nama carekot di surat si Johannes. Imana patadaho Jesus doroti hanguluan. Jesus pabotoho tuhita ibana natuk mangalusi sihol ni rohata na bagas songon nawasan na male naso hiabu puas. Padohan ni Jesus songon roti hanguluan ima sada padoha tuhita huriana maljohu kita asa mangarimangi lapatatan ni padohan ni Jesus dohot ahana naing ajar honon na tuhita. Songo tema naking hubuat tami Jesus do roti hanguluan na tuat sian banua gicang. Parjolo, unang tulak ibana. Di bagasan turpukon, Jesus manawar hodiri na songon roti hanguluan na bui mangalusi sihol ni rohani jol manau bagas. Songo tabereng di turpukon, torup do jol mana manulak ibana jaladang olo majakon ibana. Na lebih mamilit mamikirhon si panganon pardagingon sian si panganon portodion. Ditikki di patadaho Jesus diri na songo roti hanguluan, godang do halak tertarik holak to roti na tarida secara fisik, na bui papuas tagas ni butuhan nasida. Nasida bahkan mengikuti Jesus, holan yang makirim daputar roti do dekke na gratis do muse, songo Jesus mangalehon mangal 5.000 halak. Totu, peristiwa ima bain gudang halak logang, jalan yang mengangkat Jesus gabi raja, mulut tabereng di ayat 15. Alaya manginang ahaduna masa duk salpui. Dung di patadaho Jesus dirina songo roti hanguluan di ayat 25. Gabe kudang do marbalik maninggal ho Jesus. Natiki igudang mengutut Jesus gabe marbalik manulak ibara. Tabereng ma di ayat 41 sahatu 42. Buasa nasida manulak Jesus roti hanguluan. Adong opat alasan na buita ide siya turpukon. Parjulu, nasida holan tertarik tu parutungan do kepuasan nasida sendiri ayat 26. Nasida nang mabait Jesus gabi raja lahu memenuhi kebutuhan perdagingan nasida. Dan lahu memenuhi siol ni roha nasida di partotion. Paduahon, nasida dang mampu mengatusi hasil tonga partotion neni ajar ni Yesus. Ayat 52-60. Di nasida, padohan ni Jesus mol, jaladang masuk akal. Pas nang masuk akal amanginang. Takas molo tabereng diturupuki, bahwa sana nasida menganggap Yesus tubuh sian anak ni si Maria do si Joseph tukang hau. Artinya bahwa sana nasida memereng Jesus si holan sebatas perdagingon. Mana mungkin ibana rose benua gicang roti benua gicang apa ibana tubuh si Maria do si Joseph. Atar hirasoni do manginang atar atina mol dia tu si nasida. Patuluhon nasida lebih makarikoton hasomalan doho pangatusin nasida sendiri sian pajakono di Jesus sebagai Mesias na di baga-bagahoni. Pawaton dang tulus hapor siao dok motivasi nasida mengihutu Jesus. Ditiki Jesus menuntut pengorbanan justru gabi nasida do berbalik sia Jesus. Si pangano na manginang. Hasitong na ido sumber goku do kebutuhan ningulu ni colma. Tanpa si panganon, mati do colma. Sudi do makarik koto si panganon di portibion. Alai parsotokina do anggo si panganon ni. Jala mulak mauas jala maledo hita musidisih. Jesus roti hanguluan. Dang be mulak mauas jala male hita molo marsigat tu kita tu ibana. Unang mahita terjebak tu pikiran na sopit songun na toropi. Na makasih holi na olo salap. Makasih holi na olo amanginang hola bersifat sementara. Alai makiri mahita di Jesus roti hanguluan. Na tuk manarihon do papuas tagas ni todita seliling ni leleng na. Paduahon
na mga roti hanguluan daputan hanguluan sa leleng-nileleng na. Dungin ni najis madok na sida audo roti hanguluani, sadok na somalebi manang isi ng rotuau, jala na sotupa bimawas manang isi na porsia diau. Ayat 35. Ar lapatan padohan ni Jesus. Ayat 51 na madok, manang isi na mga rotion ido manghulu sa leleng-nileleng na mga roti hanguluan tudos doi porsia tu Jesus, na mga roti hanguluan dang jol manejis di Allah secara langsung. Alai gobaran sian haporsiau do pajakonot tadi Jesus do maksudna. Saru persongo padohan ado roti hanguluani, sadok na somalebe manang isi nang rotuau, jala na sotupa bimawas manang isi na porsia diau. Nang dohonon ni Jesus tu hita bahwa holan ibana dona tuk mangalusi siol rohani jol manau bagas tu hanguluan na sorasuda. Pajakonon ni jol tu Jesus makor hanguluan. Roh mahita tu Jesus di bagas kaporsiau na hias. Tulus jala majakon ibana ni ngulut tahuhut marpos ni roha tu ibana. Asa jupang dihita siol ni rohat tak napapuas tagas tak di hanguluan na manotong di bagasan Kristus Jesus Tuhan pai. Di boto ibana do songo dia rohani jolma, songon ayat 36. Di boto Jesus do nagudang mangida, ibana mangulan halongangan na pinatubana, alay dangolo na sida porsia. On patuduhot bahwa Jesus di boto do rohatta songo dia pehita. Jesus rotu portibion ima mangulahon lomo ni rohani amana, songon ayat 27 lalu. Ido pola didot Jesus saluhut na nenleho ni amai tuau, ido na rotuau. Ibana ro dang nalahu mangulahon roha-rohan sendiri. Alai mangulahon lomo ni rohani amai na suruh Jesus. Jesus majaming haluaon tu hal na porsia tu ibana ayat 31 140. Alani do ibana marcaci dang tulakon na sahalakpe na rotu ibana. Ibana don mangaramoti do paluah na porsia. Saha tu ari parpudi. Pahiyon na do na porsia di ibana. Patoluhon, alani sai porsia mahita di Jesus. Tuhan Yesus marupama mangan daging dohok mudar ni Kristus manggoparhon haporsiaon dohok penyerahan diri secara totalitas tu ibana. Iko porsia dohita jala majakun Jesus anak ni debata na mamilihon hosan humokopita. Asa tajakun ibana sipalua naun durus mudar na tu hasisaan ni dosatta. Unang makirim hitat di Jesus holang ngulu di tanoon. Ay adong dong ngulu sugut sihirimota na nilehon ni Jesus dihita akan porsia di ibana. Sada Korintus 5:10 siya, anggo holak di tano odo hita makirim di Kristusi, jolma na dumangol do hita sian saluhutna. Namarlapatan, unang masalah motivasita mangihuto Tuhan holan na mangigil pasu-pasu di tanoon. Parsato kinat duit jalan na olo salpu. Alai asa mauas mahita tu pasu-pasu na sorasuda. I mahanguluan sugut na tajalo sian Jesus di are parpudi marhite are hayoni. Marhite penyerahan diri secara totalitas tu ibana, taruli hita di hanguluan na binagabagahon ni Jesus di hita. Jakob mak parpanganan na badia. I madaging dohok mudar ni Kristus bain hasisa ni dosatta. Ido parpanganan na tahari koti di ngulutta songon halak pardusa. Asa taruli hita tu hanguluan na sorasuda di bagasan ibana. Songoni mamanginang songon hatorangan ni turpuk, debata mamasuk-masuk kita saluhutna. Soli Deo Gloria. Horas.